Hello guys, good morning and welcome back to my channel once again. So, tini hwnkha khe chwng phung achichiri tabuk right now 5 o'clock wngkha na. So, tabuk hwnkha khe norokno sunrise bai yangni views phunuk nai ano, tamo belai naithothok yang sumui bai koboljak. O ayang digi naisik mana norok. Nuhuk kaisa do, ayang phaising hwnkhe chumui budur budur teibo phainai rok tei khaksa digi chwng. We are going to the on top of terrace. Chwng yang terrace saka thang phunuknai. Tei khaksa digi tei kaisa building. Chwng bo purana building o se ma tongma ba. Tabuk hwnkha khe, tabuk hwnkha khe morning around 5 AM. Belai naithothok jaga. Pura pahar tolao. Right, we are seeing in this building, this is a old building. Wow. And that's new building. So this is the view of Jampui. This is special view. So from here it's not getting a beautiful view, so we are going to on top of the terrace. Chwngno bo terrace balcony rok sikiri bilai. Yang ni simi bo nai nai gana. Ei, omo bai jotono kuphur kuphur chumui mang. Yang tei sinde, all cloud. Yang tei. Na, norok nugwi mano tabuk right now you can see behind me. Tei sa hatai kuchuk tongkho yango. And this side is nukkhana. Hey. Chumui mang. Then mountain range. Bahai nangjak nai nai gere norok. O, engo nai sinai. Chumui mang chumui kuplung. Pura yang hakhe rai khe. Be chumui. Aswk khe, o, eng hatai rok jotono koboljak, hatai ni tola o chumui dobon dobon. Ek chumui mang kobolwi tonbai khe. Yang o hwnkhe chumui kobon tongjak, hoko hai khe lung. Omo hwnkha khe lodge ni view point. Chwng jotono phailaijak, nailainani, chwngma, borok bo, chwngma. Video twi khlaijak. Chumui saka o rangchakni motok thubui, goda balwi himna muchung tongkha. Wahingjak kasa Pintu khai. Oro si ko hai khe twi rok yokna muchung tongkha. Omo tamo butterfly bo da wngkha. Butterfly abo silkworm se yang khe nai nai. Toso, toso. Yang tola digi, yang tola digi thang naigrana. Ang saka o kasama kasama mokol rwbai khe sal naisingmani. Yang tei o ongkhor da man, yang. Oh, this is lock. Oh, phew. Still lock. So guys, bahai wngjakha kisa video o comment khai sanani ta pokdi. Tei ani video no chajak hwnkha hwnkhe ba like kisa ridi ta hwnmale norokno phunukna bagwi chwng Jampui Hills o phaimani ba norokno phunugwi da mano hwnwi kha khainwi Jampui Hills o aswk lama, lama le aswk hamya tam hwnwi norokno miya bo saka, lama hwnkha hwnkhe tabuk wngya kho tei koyek mas nangan hai ma tongo landslide wngwi lama kwtal kapano kotor. Haiphano o bwskang kol landslide wngwi lama block wng tongkha. So, aboni bagwi tabuk phaikha hwnkhe, kisa norok oro struggle wngnai landslide wngjak. Aboni bagwi. Hi, good morning. Tok rathana nai tongkha. Tok rathana nai tongkha, yang khe chwng sarnani. Sini uncle song kha, yang o kok salai tongo, yang o. Chwng kha jaga maliya hwnkha khe ba miya phaimani kisa late thangkha, oro tamo stuck wng tongkha, samani o lama o kwchai tongkha, omoni bagwi nai chwng tongmani khe o room o. Hwnkha khe wngkha omo khe old building, omo khe new building, reception rok bo aro no. Miya chwng phaiphuru hwnkha khe hor wngkha ba sanja, mane hor ya sanja ba around mwnak wng thangkha. So omoni bagwi phunuk maliya, omo hwnkha khe o Eden Tourist Lodge. Omo khe yango hapmani. Brother is going. Ka. Bye. Bye bye. Chwng twlwk twlwk morning walk khai phailaikha tabuk khai yang o jora. So, Jara, this is a brother who gave us a lodge. Very nice person. So very nice. So Kanchanpur kaise jayega? ও তো এই লোকাল গাড়ি। ও, এখানেই আছে না? হ্যাঁ। না, আমরা বাইক দিয়ে হলে কোন দিক দিয়ে যাইবো? ওই দিক দিয়ে সেম রাস্তা নাকি? সেম রুটে, সেম রুটে। অন্য রুট আছে? ওইখানে তো একটু ভাঙা ভাঙা আছে। বাই রুটটা অনেক। আনন্দ বাজার কোন দিক দিয়ে? আরো দূরে আছে না? এটা প্রায় ওই একদম মিজোরাম বাংলাদেশ border. So, tabuk breakfast wngya kho, 8ta wngnai, tabuk 6 o'clock siko, 5 o'clock chwng 4:30 o bachalaini nailaimani. Ompore khe tabuk sunrise rok naibaikha, hwnkhe let's have a coffee. Yang pintu. Omo wngkha khe Buckmoon, Buckmoon. Omoni meaning ang bujiya. Buckmoon tamo hwnmani. Haiphano omo chwng tongmani hwnkha khe o hatai saka o Eden Lodge. Yang hwnkha khe Jompui ni Primary Health Center. Yang saka o thangnai. Hwnkha khe yang o hwnkha khe iko dukan khulok tongo omo guri nini. Ikulai omo khe local market oroni. Yang khe Jompui Hills ni RD block. Government office rok. Hello, good morning. Morning. Good morning. Primary Health Center. Health Center. Jompui PHC. Hello, good morning. कैसा है? ठीक है। ठीक है। जाओ, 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 जाओ। Go, go, go. Go. Church. Oroni. Ramoni. Norok naithokjagwi tongkha hwnkha khe omo naithokjagwi tongkha hwnkha khe ba like rwna ta pokdi. Tamo hwnba norok like rikha hwnkha se norokni support mankha se ang bo teibo twlwk twlwk grow wngnani. So naitokma bagwi norokno hambai ma yapharo. Hwnkha khe naidi omono view pura sumui mang ayang hatai Mizoram. Sumui teibo tabuk khe sumui teibo kobon baikha dubui dubui khe. Yang tola o se sumui. Tei weather bo tamnai sanai pleasant ekdom tung tung ya kho kolom ya. Phung aisi siri hwnkha khe yango sumui kobonjak ya. Tabuk jotono oro bujagwi nai pan twi wngwi nai tola o twi kwlai nai. Buckmoon omo, omo hai ko highest peak battling ship. Omo thangna hinwi tongmani no jora miliglak kha. Tamo hwnba watwi wao kha hwnkhe yang landslide wngnai chwng kiphilna nangano. So omo se swkang chwng ongkhornani hinwi kha khaio. Thangnani hinwi tabuk.